terre chantait pour le dire, là où parlait l'éternité envahie, là où parlait la terre courbée devant, là où parlait l'ennemi yo gaillé, l'ennemi yo couru, l'ennemi yo crasé. Me dit ça qu'a bordé fia, li pas loin disparaître parce que Jésus pour le parler. Je dis pour le partager un somme qui est vraiment puissant avec nous. Prends ça nous, tendez-nous. Salut chaque monde qui est abonné avec channel là, qui est toujours là pour garder vidéo mieux pour partager, pour faire un commentaire. Nous sommes vraiment contents. Que bon Dieu continue bénir nous. Tendez ça. Louange pour bon Dieu. Somme 68. Les bon Dieu campé, l'ennemi yo gaillé. Moun qui raïl yo couru l'el paraît. Même Jean la fumée disparaît dans l'air, c'est comme ça wap disparaît yo. Même Jean la siphon dans di feu, c'est comme ça méchant yo gen pour yo mourir devant bon Dieu. Mais moun qui marche droite yo ap content, y ap fait fête devant bon Dieu. Y ap content en pile. Chantez pour bon Dieu, fait fête pour lui. L'ouvri chemin, la plaine nan bay moun kap vini. C'est Seigneur qui non li. Fait que nous content les li paraît devant nous. Bon Dieu rete nan kay qui a pas pour li. Li servi papa pour ti moun qui sans papa yo. Li protéger veuve yo. Moun qui sans famille yo, li ba yo famille. Li fait prisonnier yo sorti dans prison. Li fait que yo content. Mais pour moun kap kenbe tête avec yo, y a prêté dans prison. Oh bon Dieu, les ou tap marché à la tête peuple oua, les ou tap traversé désert, terre te prend trembler. La pluie te prend tomber sorti dans ciel là devant bon Dieu. Devant bon Dieu, mon Sinaï. Oui, devant bon Dieu, peuple Israël là. Bon Dieu, ou fait la pluie tomber en quantité sous la terre. Ou bali force encore, parce que li te fin perdu toute graisse li. Peuple wa monte kay li nan pays ou pare. Pour pauvre malheureux yo, parce que ou gen bon cœur. Seigneur bay l'ordre et puis yon bonne femme pour engayer nouvelle là. Wa yo kouri ensemble à toute la mer yo. Moun yo te quitté pour veiller kay, séparer tout ça l'ennemi yo qui te derrière. Les nous rete couché nan pak mouton yo, zel pigeon clairé tant kou argent. Plumage li jaune tant kou l'or. Les bon Dieu qui gen tout pouvoir te gaye royo nan pays ya, li te fait la neige couvri mon salmon. Ala yon gros mon qui wo, c'est mon bazan. C'est yon mon qui gen en pile tête mon bazan. Pour qui ça ou même mon qui gen en pile tête là, wap fait jalousie pour mon bon Dieu choisi pour faire caille pour le rete ya. C'est là Seigneur a prêté pour tout temps. Seigneur gen en pile chat. Li monte sou yo, li soti mon Sinaï pour l'al côté qui a pas pour li ya. Ou monte en haut, ou mene en pile prisonnier aller avec ou. Yo fait ou cadeau en pile moun. Même moun qui te levé derrière ou yo. On fait loin Seigneur chaque jour. Li pote chay nous pour nous. C'est lui qui bon Dieu nous. C'est lui qui délivre nous. Bon Dieu ça, c'est bon Dieu délivrance nous. Seigneur, bon Dieu nous a prêté nous dans bouche trou. Bon Dieu gain pour craser tête l'ennemi li. Oui, li gain pour craser zo bois tête moun k'ap vive dans péché. Seigneur dit, m'a fait l'ennemi yo tourner sorti dans pays bazan. M'a fait yo tourner sorti dans fond la mer
pour ka marcher dans sang yo, pour chien ou yo ka joindre pa yo dans l'ennemi ou yo. Bon Dieu, tout moun wè Jean y a fait fête pour yo wè ki Jean bon Dieu moyen, roi moyen ap marcher entre côté qui a pas pour li ya. Moun kap chante ap marcher devant, musicien yo derrière. Jeune fille yo nan mi-temps y a bat tambourin. Fait louange bon Dieu nan mi-temps peuple la l'el réuni. Fait louange li nou tout petit Israël yo. Benjamin qui pi piti ya vin à la tête yo. Après li vini chef pays Juda yo acclamé yo. Après yo vini chef pays Zabilon ak chef pays Neftali yo. Bon Dieu fait ouais pouvoir ou non. Oui, fait ouais pouvoir ou te servi pour nous. Rete nan temple ou la ville Jérusalem. Côté wayo a pote cadeau ba ou. Fait bête qui rete en bas aux yo paix. Fait ban toro bœuf ak genti toro yo petou. Jou qui a vin soumettre devant ou. Jou qui a vin offri argent ba ou. Oui, moun sa yo qui remen bataille gaye yo. Fait yo kouri. Grand nèg ap soti nan pays l'Égypte. Moun pays l'Éthiopie ap l'ouvri bras yo pour la prière bon Dieu. Nous même chef pays la terre yo, chanter pour bon Dieu, chanter pour faire louange Seigneur. Pour bon Dieu k'ap kouri choual li nan ciel la, nan ciel qui la longtemps. Tandis Jean l'a prélé bien fort. L'a dit reconnaître Jean bon Dieu gen pouvoir, l'a dominer sous peuple Israël. Ciel la fait nous connaît Jean li gen pouvoir. Bon Dieu chita à côté qui a pas pour lia, li fait tout monde respecter. Bon Dieu peuple Israël la, bay peuple li a force ak courage. Dis bon Dieu merci. Parole du Seigneur Jésus, ou même qui pour attendre. Somme ça que bon Dieu béni ou, que bon Dieu passe avec ou, que Seigneur baille maladie à yon lot assez ou va guérir, que baille problème nan yon lot assez, il va disparaître. Qu'il disparaît tout ennemi qui campe sur route ou qui empêche ou avancer, qui pousse ou derrière pour faire back. C'est pour bon Dieu camper pour prendre défense. C'est pour agir puissamment pour. C'est pour bon Dieu capable conduire dans bon chemin. Regardez même les maladies à taquiner, même les ennemis à chercher la guerre à terre. Mais c'est pour bon Dieu doubler aux forces. C'est pour bon plus capacité, plus résistance pour faire face carré à tout ça qui campait en face. Nous connaissons un jour quand même. Ou craser tête yo, ou passer au nom de Jésus. Que bon Dieu bénisse, ou mettez content partager somme ça avec vous.